Yo sojuak lah pagi-pagi ko, ih, lomak kek ko badan ni, olahraga-olahraga lah, senyum-senyum, maraton-maraton, tapi tu tinggal salah nak suka dah ibu-ibu senam-senam aerobik kek ko, nak ikuik ko sorak. Ko nak caro ko, ih, tengok ada ka depan tu, segar lah pagi ko. Yo dah, sagalo ko di rumah ko di awak ai mangakok ni. Amel tu do dah. Cik ngango dari rumah ko, cik bajajah untuak urang ni. Mel, jago alih piak dah jawab. Ko ni bayi, ke alah tinggi ari. Tantu kena jago dah. Payah ni ko balaki dah suak tadi tu dia. Nyak tadi jago alih teh. Oh, jadi nyak tinggi ari, tu dek dulu gaek, aku tadi nyak balaki, dek kini sampai kini dah. Ndak tikek nokek lah angkau, capek kalian jago mantau lah. Ayam bakukuak tu sapo nyo ko nyagon? Ha, dek Yen ko ti manyagon di kantor kau. Tak iyo tak indak, kan ko nak laku tak sampai kini. Eh, kau untuak mawe untuak kau je, nyo dah sobuik ka kau yo. Kau kotor kan tak laku kan? Sabanyak-banyak kan tibo kuma ko dek kau abih tolak saudornyo setia mananti bapak kan sorang tadi. Ha, bapak siapo tak? Bapak yang mano sudah kau deh? Bapak kau Stephen William tu, Tin, ya? Eh, nganti kau bau je. Ha, pailah siram bungo tu, lepai layu aja kacang ati neng kau. Iyolah, yang punya ati layu deh. Nyiram bungo, tiap ari nyiram bungo, wak tu tawi deh. Tak omo nyiram, cak tak babungo se den. Kok ndak babungo, urang bungo dah awak. Nyiram lah bungo dah. Ha, banyak bungo, wak nyiram tawi deh. Olahraga pagi kurang lomak, makan pakai pisang, tambah stamina awak deh. Mak indak-indak lah bungo cantik, cantik. Wih, mak mintak, mintak doa bungo je doktor. Mak mintak ni lagi. Assalamualaikum, pecinta bunga. Waalaikumsalam. Eh, Pak Dang, tumben pagi-pagi lah lopeh kamai, Pak Dang. Tadi kan pai maraton, Mak, ya, korak pagi-pagi, rak olahraga-olahraga pagi, engkau kan segar-segar badan, angin-angin sepoi-sepoi pagi, engkau kan. Ati lewat masih kau sampai bacaca angin tu, ya, korak. Nampak dah, wak, terpesona, wak, tengok bungo ancak-ancak kayak kuai, korak. Indah nampak, wak, ti singgah, wak, kayak kuai, tengok-tengok bungo, kok. Eh, betul, Pak Dang. Mano ancak nampak dek Pak Dang, den atau bungo tu? Wih, rang-karang tanyo na rek Amel ko ira jok dak ya. Tanyo na mano ancaknyo pado bungo. Lah jolih ni jauah labiah ancak bungo ko. Ancak bungo lai. Wih, buliah awak tengok bungo ko ancak-ancak bawah tiah. Iyo, tengok lah, Pak Dang. Iyo, Rak. Iyo. Ancak-ancak bungo ko. Wih, ancak-ancak bungo ko, Mel, Rak, cudak, weh. Ko siram-siram lah bungo ko tu, sayo subur, Rak. Wih, Mel, ko apo dah namo bungo ko, Jim, ko merah-merah, merona, ijo-ijo pun namo ko, Jim. Bungo atiak. Wih, ancak-ancak bungo dak punyo, wak, dah. Wih, Mel, ko bungo apo dah namo ko, ijo-ijo ko? Bungo piladang. Bungo piladang nak, weh. Siram lah bungo ko tu, siram, siram. Weh, Mel, ko apo dah namo ko, cuncing-cuncing ijo ko? Bungo tulang, bungo piladang. Siram lah bungo ko tu, siram, siram. Woi, kok kurang apo kopi warna-warni, kok? Krukut, krukut. Krukut? Woi, rajo dah lah namo krukut, ya. Siram lah, bungo tu siram. Woi, Atta jo Aurel ko basiaran di TV ni ka dia. Hayo, den jo Stephen William sok den tayang lo di TV mah di Indosiar maksudnyo kan. Sapo ti kawan Amel tu bacakap di lu tu di dia? Tengok mualonyo bagai tukang kredit, kakak. Wih, janda bolong lah bungo ko, ya, Mel. Wih, buliah lah, Mel, bawa baliak janda bolong ko, kuah. Oi, kontuik mawe. Jan dibobok lo bungo urang tu, rilai batumbuak monok tu barek ah. Si Kodai dah salah jago nak pagi-pagi ni, kuah. Jan nyibongi-nyibongi lo lai. Mangapo pagi-pagi kondo mintak bungo kuma ko gi konang den? Ni dak buliah ndak pagi-pagi bungo ka Mel, ya. Ndak, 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 ndak buliah dah. Weh, ko tontu dek wak ndak buliah mintak bungo pagi-pagi. Ri sore ya ka mintak bungo. Oi, ndak pagi, siang, sore, malam nak kana agiah bungo ka den dagek. Tontu dagek yo. Bungo ka den rawat cino anak den sorang. Olah, Tetek. Den ti marawat bungo ko nia. Maagiah pupuak den juo, manyiram den juo. Ontok lah kau mah, jo toto lah kau sang tutu lagi lah. Dak kau mah marawat bungo-bungo ko, Ramel ko sania marawat bungo-bungo ko nia. Nyo lah awak bawa baliak bungo-bungo ko nia ko kan. Awak rawat seperti anak sendiri. Awak besarkan dengan sepenuh hati. Ndak, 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 ndak. Nak kana agiah bungo ko ni dah. Ka sapo nyo nak kana agiah dah. Bungo ko di yo, baboli sodari lah, nak ado pakai mintak-mintak ko dah. Olah, Tetek ko yo, janda bolong ko yo, Tek mintak rumah Nek Kristi patang. Ha, tu yo, keladi tu yo, Tek mintak je rumah Niniak Yuki Kato patang. Ha, ko nang Tek nia ko tu wirid PKK tu je. Tek celuik bungo tu lah, rumah Niniak kepo. Ko nang Tek nia. Ih, cak lah tak ikut campur di kau, Mel nyo den mah. Ndak dapek nak barasio jo kau ketek jo mah dah. Ndak paralu kau obang-obang ka urang nan sodo dah di iyon je dah dek kau cakap den ko dia. Dia banyak orang akan kau sobuik deh. Irak codak lah kau gue. Baru tu dutu lah kau kadanya. Kau sobuik aku babuli sama mintak sajo lah codak kau gue. Nak buli lah piak baru tu dutu deh wak piak. Allah nak suko baru tu dutu lah piak. Nak kan gara-gara bungo sampot kau saudara kau saudara kan. Ikan Mel. Yo, Pak Dang. Jadi, Rak, supayo nak bapahalo yo etek ko, ko kan, jadi harus diagiah bungo kan? Harus deh, Pak Dang. Ah, banyak tu ketek. Kalau ndak bapahalo banyak, dia banyak lagi. Ha, itu topik dari tadi. Ha, bingung deh kau kan. Nan ndak banyak awak aja mani ya, sarugo jo naroko urang ya. Ayolah, diambiak lah ketek mu je, bawa lah sodo ni ka aleh. Dak kan nembak lah sodo ko piak. Sakitik je diambiak ka Mel, tolong bawa Mel. Japo Pak Dang buek? Wih, awak main ni dalam bawa Honda awak takuran kan, kau tontu awak bungo banyak suko bawa Honda awak tadinyo. Maksudnyo saku dak lo buek rak, kan kapalo sakik, kapalo nak main ni. Ha, pakai gerobak tu awak bawa nya. Ha, oke, Pak Dang, aman lah tu, den tolong buek ka. Telo, muek-muek pakai gerobak ko ringo den mah. Babok di sana sodo bungo urang ko gia. Wih, aman lah kau dah sobok ya sakit. Ini wak buak ni wak yang comel aku lai. Ha, iyolah. Kumarin calu pambiak kunci kodai, den buka kodai cenan ka alek. Gila lah, kumawa ke gerobak tis bungo mel mo, jangan makan dulu, tolong lah buek mo. 5 minutes later. Oi, Mil, makasih banyak. Iyolah, gaji bungo-bungo ko dak? Iyo, Pak Dang. Wah, liak anu ya. Iyo, elok, Muang. Ya. Assalamualaikum, pecinta bunga. Waalaikumsalam. Mano tu Pak Dang ko, Mel? Lah baliak, dia bawa baliak ko dia. Banyak apo ambiak bungo ko dah? Ndak banyak dah, ko kito siko ambiak dah. Astagfirullah, ha, ndak tiketek ko di dah, tengok dek kau longang suduik ko di deh. Tontu dek kau yo, bungo-bungo kasiangan den tu dah lerek siko dia. Kau anjun sodo dek inyo, eh. Yo ti ado lah bajoso kalian baduo yo. Iyo, Tek, dek anjun sodo ka inyo, nyo Pak Dang dek elok rawan deh, dirawan deh, cando anak sandiri, dibesarkan dek sepenuh hati, Tek, dek anjun sodo ka inyo, Tek, ndak Tek Sun dek, yan marawat ndak nolong bungo ko lah dah. Eh, kontuik mawe je ado tu dah, den ambiak bungo ni dek, bantang-bantang godang sudah mereka. Wih, sayuak nah cunok ko, agak pemaraton cara tak kuwi dapek dek bungo cunok ko, dapek misi di umah tu kan.